को जो है ना उधर जो है उस रूम में बिठा दो। इधर आ जाओ, आ जाएगा। Sir, sir, sir. ঠিক আছে, আমরা আজকে দিয়ে দিয়েছি। Chwng YTF ni wngwi chwng tini oro airport director ni oro chwng deputation place khaikha chini bubagrani leadership ni bisingtwi chwng YTF rok director bai phai memorandum khai submit khaikha. O memorandum o swijak tongo je tabuk airport o je announcement wngmani omo English tai Bengali wngwi tongo. Chwng kunu language ni against ya, kunu bhasha ni against ya, tangwi Kokborok bai wngya hwnwi, tai Kokborok bai ma khainai hwnwi no chwng tini oro deputation place khaikha. Tei kaisa kok hwnkhe je tabuk norok nugo, koyek bosor swkang Statue inauguration wngkha, chini Prime Minister of India hai inauguration khaiphaikha oro statue kaisa kotorma Maharaja Bir Bikram. Jehetu o airport bo Maharaja Bir Bikram khailangmani bini mungtwino aswk bosor pore bo wngkha. Hwnkhe o statue tabuk haino khiklai rigwi tongo kwcham airport o, omo kunu use bo wngya, mane o airport kunu working bo wngya wng tongo. Hwnkhe so chwng o deputation o, o memorandum o, o kokbo swikha je kwtal statue borok tongmano tai chwng kokbo salai naikha borok bai, borok omo sewi oro twlangmaya, omo to onek kotorma statue. Hwnkhe oro bo chwng chini memorandum o omono swijak je kwtal statue kaisa Maharaja Bir Bikram ni kotorma khai o kwtal terminal o, o kwtal international je Maharaja Bir Bikram airport je kwtal building o oro ma khainai kwtal ma swnamnai hinwi. O duita issue no main issue. Chwng omono director bai malaikha, chini YTF ni team tongo oro jotono. Hwnkhe omono borok chwngno kok rwkha, chwng jesak dati mansak chwng norokni o demand no chwng chini higher authority bai, bongni higher authority bai borok salai Delhi o chwngno sanai, borok wngnai wngya. Chini YTF ni GS bo contact o tongnai, touch o tongnai, chini o director bai, haikhe kok wnglaikha bisingo. Director bo chwngno kok rwkha, jesak dati mansak bo khainai. Chwng bo director no sai kabukha, chini omo jodi o koyek mas ni bisingo wngya wngkhai, chwng teibo brihotor andolon khainai. Chini o Kokborok language bai announcement jodi wngya khai, tei Maharaja Bir Bikram ni statue jodi oro twlangwi, statue jodi kwtal swnamya khai, chwngbo teibo kotor agitation khainai hinwi chwng director no sai tongo. Aphuru no director tei sao, bo joto airlines ni, airlines company rok bai, Indigo hindi, Flybe hindi, abo kwtal je airlines tongmani Air India, tei Akanksha, Air Akanksha rok joto bai, Akasa joto bai borok kok salai, karon ki omo landing khai phuru rogo, arrival wng phuru rogo, airlines rokni duty se bo omo announcement khainani. Tai songe songe je airport authority bongbo bisingo kai aphuru announcement rok khe borok bo kai duty tongo, role tongo. So oro dui tinta association ni role tongo, role play wngo. Omoino bo kok rwkha chwngno, borok joto bai meeting khailai, tei bongni higher authority je Delhi o tongnai, borok bai kok salai, jesak dati mansak borok chini o memorandum submit khaimano, chini o issue chwngno borok solve khaina hwnwi. Airport no karwi bo rail station rogo bo Kokborok rok saklaijak liya, jora jora o saklaijak man ta, abono twi norok bo uansukha. Kokborok bai chwng je news mamani chwng o airport o memorandum rwna swkang, chwng o agitation khaina swkang chwng khobor namani railway station o abo Kokborok bai wngo hwnwi khnao. Sito tabuk nwng sawi omo chwng tehe khobor ma naiphine confirmation khaina bagwi. Tei da wngya, jodi wngya khai chwng airport abo railway station o bo chwng amtwi khe request khainai, amtwi khe memorandum submit khaiwi chwng agitation khaiwi tamo wngnai wngya chwng khobor nanai omo.